Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Урысейм и федеральнэ проектхэм хэту Ботэщей къуажэм деж щӏэнхабзэмкӏэ унэ уардэм и ухуэныгъэщӏэхэр щызэхаублащ. Кавказ зауэжьымрэ лъэпкъ тхыдэмрэ хуэгъэзауэ Али-Бэрдыкъуэ дэт музейр мы махуэхэм иджыри нэхъ бей хъуащ, къыӏэрыхьащ Шапсыгъ жыжьэм къикӏ хьэпшып телъыджэхэр. Пшахъуэ лъэгум тету ӏэпэ топ джэгукӏэмкӏэ Хьэбэз районым и гупыр тепщэ щыхъуащ Ставрополь къалэм щекӏуэкӏа зэпеуэныгъэхэм и деж. Урысей Федерацэм щылажьэ федеральнэ программэ зэхуэмыдэхэм къыхеубыдэ ухуэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ проект куэд. Ахэм я фӏыщӏэкӏэ къэралым и къалэхэми къуажэхэми я теплъэхэм умыцӏыхужыну захъуэж. Ди хэгъуэгур къапщтэмэ, зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр куэду къыздекӏуэкӏ къуажэхэм ящыщщ Ботэщей. Абдеж иджы дыдэ щӏэнхабзэмкӏэ унэ уардэм и ухуэныгъэщӏэр зэрекӏуэкӏым кӏэлъыплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ тезых гупыр и гъусэу. Къэралым и дэӏэпыкъуныгъэми езы къуажэм къыдэкӏа щӏалэ жанхэм я фӏыщӏэкӏэ зи теплъэкӏэ куэду къэщӏэрэщӏа ухуэныгъэщӏэхэм я хьэтыркӏэ псоми къахэщ хъуа къуажэщ Ботэщейр. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ зырэ гъэм къуажэм клуб дэтар зэпкърахыжыну унафэ ящӏауэ щыта. Сыту жыпӏэмэ, цӏыху щызэхуэпшэсыну, цӏыху щӏэбгъэхьэну шынагъуэт. Абы иужькӏэ илъэс тӏощӏрэ пщыкӏузри текӏыжа. Щхьэусыгъуэ куэд иӏэт яхузэфӏэмыкӏми, хущӏэмыхьэми. Ар дыгъуасэрей махуэрамэ, нобэ укъыхэбакъуэмэ, дэнэкӏи мыбдеж нэм къиплъыхьыр иджырей зэманым и нэщэнэ защӏэщ. Къуажэкум ит еджапӏэми спорт комплексышхуэми иджы къыбгъэдэувэнущ ДК-м и унэ щӏэрыпсыр. Иджырей зэманым къэралым хуабжьу программэ гъэщӏэгъуэн куэд иӏэ. Спортым теухуауэ, здравоохранением теухуауэ, образованием теухуауэ, апхуэдэ зыщ культурэм теухуауи мы дызыхыхьа программэр. Программэм и цӏэр Культурное развитие жыхуиӏэра. Дызыхуей тхылъымпӏэу хъуар зэхуэтхьэса нэужькӏэ лъэӏу тхылъ дытхри глава республикэм зыхуэдгъэзауэ щытащ. Хуабжьу тхьэгъэпсэу яжесӏэну сыхуейщ глава республикэм дей къыщыщӏэдзауэ къыддэӏэпыкъуауэ хъуам. Библиотекэшхуэ хэтщ, сурэт щатхыу зыщрагъэсэну сабийхэм къафэу зыщрагъэсэну залышхуэ хэтщ. Илъэситӏкӏэ запланировану щытщ. Мы илъэс кӏуэм и къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым илъэсыщӏэр къэсыхункӏэ зэфӏагъэувэну ара. Иджыпстукӏэ унэ лъабжьэм фӏэкӏа щӏыгум теплъагъуэкъым, ауэ прорабым ӏэщӏэлъ тхылъымпӏэм ит проектым псори тынш дыдэу щызэгъэзэхуащ. Хуабжьу теплъэ дахэ дыди иӏэ хъуну, и инагъыр 46,5 метрэ и кӏыхьагъ хъуну, и бгъуагъри 21,5 метрэ и бгъуагъи хъуну. Мы дэ дыздэщытыр фойеуэ щытыну. Къыщӏыхьэпӏэр мис мыбы иӏэнущи, фойе инышхуэу щытыну. Бригадэм и ӏуэхухэм я гуащӏэгъуэщ, гъущӏхэр зэпагъавэ, и лъабжьэм бетоныр иракӏэ, и хъуреягъым бжэӏупэр ягъэузэху, ухуэныгъэм и иужьрей ӏэмалхэр дэнэкӏи къыщагъэсэбэп, ар и щыхьэтщ и лъабжьэр ӏэбыдэ-лъэбыдэу зэрыжынум, абы къыхэкӏыуи адэкӏэ псори зыхуей зэрыхуэзэнум. Къуажэм къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэ гъэщӏэгъуэнхэм иджы щыщӏэдзауэ жылэдэсхэри щогуфӏыкӏ. Ди къуажэм хэтлъхьауэ ди школри, ди медпунктри псори диӏэ. Ауэ клуб хуэдэу щытам ауэдэ диӏэжтэкъыми, сыгъуэ ящӏыну пӏэрэ жытӏэу дыщыст. Иджы мис кърагъэжьа дэгъуэ дыдэ къыхаха, здащӏыну къыхахари хуабжьу тегъэпсыхьа къуажэмкӏэ. Къуажэку дыдэ жаӏэ. Къуажэку дыдэ. Абы щӏэса щӏалэми хуабжьу и ӏуэхур фӏы дыдэу хъуа абы мобыкӏэ ирата унэр, ар сыт и уасэ. Догуфӏэ хуабжьу, гуфӏэгъуэшхуэ къуажэм дежкӏэ. Яухмэ, мы ди къуажэ псори, псори хэплъыхьауэ дэтщ, ауэ клуб закъуэрат дэмытри диӏэ. Ди гуфӏэгъуэ, ди гуфӏэгъуэ ар хуабжьу. Атӏэ аращи, мыбдеж иӏэну киноконцерт залым щӏэхуэнущ цӏыху щищым нэс, кружок зэхуэмыдэхэр зыдэлэжьэну пэшхэр, къэфакӏуэхэм папщӏэ яӏэнущ зыгъэпскӏыпӏэхэр, щӏыхьэпӏэ ӏэхуитлъэхуитышхуэ, пщӏантӏэ гъэщӏэрэщӏа жоуэ. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъуэгу шынагъуэншэхэр жыхуиӏэ Урысей лъэпкъ проектым ипкъ иту Къэрэшей-Шэрджэсым и деж зэманым декӏуу зэтрагъэпсыхьыжащ гъуэгу километр мин бжыгъэ. Мыхьэнэшхуэ зиӏэ апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр мы махуэхэм щызэфӏах Хьэбэз куейм и жылагъуэхэм. Километритху зи кӏыхьагъыу яубзыхуа гъуэгу ӏыхьэращ мазитӏым щӏигъуауэ гъуэгущӏхэр зэлэжьыр. Абы къалащхьэм укъикӏыу ущыдэкӏуейкӏэ, Хьэбэз къуажэм и хэлъэдапӏэм къыщыщӏэдзауэ Хьэгъундыкъуейр здыщӏидзэм щыщӏэкӏыжу къызэщӏеубыдэр. Мы махуэхэм ехъулӏэу гъуэгужьыр техын яух, щӏэуэ тезылъхьэхэри ахэм я ужьым иту кърокӏуэхэр, Хьэбэз къуажэкуми къыносахэщ. Гъуэгур щӏэуэ тралъхьэн къудейкъым, атӏэ икӏи зрагъэубгъунущ. Метрибл и бгъуагъыу щытамэ, иджы ар метрийм щӏигъуу ящӏынущ. Сыту жыпӏэмэ, гъуэгу гъунэ къыхэжыпӏэхэри гъэбыдауэ щымытмэ, зэфӏах ӏуэхугъуэхэм фӏагъ нэси иӏэнукъым. Зэманми пэщӏэтыфынукъым. Абы елэжь ООО гъуэгухэм ипэкӏэ зэрагъэнэӏуауэ, бжьыхьэм ехъулӏэу зэлъэщӏагъэхьэн я мурадщ. Сабий бын унагъуэшхуэхэм ахъшэкӏэ зыщӏагъэкъуэн ӏуэхугъуэр къэрал нэӏэм быдэу щӏэтщ. 1192 илъэсым абы папщӏэ къэралым къиутӏыпщащ сом мелуардиплӏрэ мелуан щиблрэ. Абы хыхьэ мелуан щихым щӏигъур Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ахъшалъэм ейщ. Илъэс ныкъуэ блэкӏам ятагъэхэщ миллиардитӏрэ мелуан щищрэр. Социальнэ лэжьакӏуэхэр мы лъэхъэнэм кърахьэлӏа тхылъхэм йолэжь. ӏуэхур зытетыр аращи, мы гъэм и июнь мазэм къыщыщӏэдзауэ сабий ахъшэр хэхъуащ. Ар 70,000 щӏигъуу щытамэ, иджы сом 700,201 мэхъу. Я тхылъхэр щӏэрыщӏэурэ къытхуахьыж. Ахэр а махуэ дыдэ нэгъабэ щатха махуэм техуэу мыдрей илъэсым ейри къахьыжын хуей. Собесым илъэсищ хъухукӏэ иретыр. Сабий ещанэ, еплӏанэ нэхъыбэ къэхъуахэмэ, итӏанэ первенеци щыӏэ, а первенецми илъэсищ хъухукӏэ иретыр. Атӏэ, сыт хуэдэ кӏуэрабгъукӏэ зэрыбгъэдыхьэр ахъшэ къызылъысыпхъэхэр зэхэгъэкӏыныр? Абы къыхалъытэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэр, унагъуэм щӏэс цӏыху бжыгъэри, ахэм лажьэу яхэтхэри, ахъшэр псоми трагуэша нэужь къалъысыр зыхуэдизри, нэгъуэщӏхэри. Стопроцентовым 13 201 рублей иратыр зы сабийм къыхуикӏамэ. 75 процентовым 9900 рублей 75 копеек. 50 процентовым 6600 рублей 50 копеек. Прожиточный минимум 12 667 фӏэмыкӏыу щытын хуей. Псалъэм папщӏэ, унагъуэм цӏыхуитху исмэ, тхумикӏи тегуэшауэ 70,000 щӏигъур къалъысмэ, итӏанэ иратыну. Ар процентищэра зи гугъу пщӏыр? Фӏэмыкӏмэ. Етӏуанэ сабийм папщӏэ щыӏэ материнскэ капиталым и ахъшэр къезытыр пенсфондращ. Едыфэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэу ахъшэу мазэ къэс ещанэу къэхъуа сабийм къыщыщӏэдзауэ ятыр а сабийр илъэсищ ирикъухукӏэ. Апщыгъуэм и унагъуэм щӏэс цӏыху бжыгъэ къэс 193 блэкӏыу хуэзэу щытын хуейщ. Итӏанэ сабий илъэсищ хъуамэ, илъэсищрэ от 3 до 7, илъэсищым къыщыщӏэдзауэ илъэсиблри хиубыду, мис а документхэр дэ къытхуехьри, дэри идотыр ар сабийр илъэсий хъухукӏэ. Итӏанэ адэкӏэ пенсионный фондым зигъэзэнущ, захуигъэзэнущи, от 8 до 16 ирихьыну абдежкӏэ. И адэр лажьэу, и анэр сабийм кӏэлъыплъмэ, до 1,5 лет, до 3 лет кӏэлъыплъмэ, абы ептыфыну. Тӏури мылажьэмэ, сабиищ нэхъыбэ яӏэмэ, я нэхъыщӏэ сабийр иджыри илъэсищ мыхъуамэ, ахэм яптыфыну. Ар многодетнэхэра. Ауэ сабиищ яӏэу я сабийхэр уже илъэсищ хъуамэ, анэри адэри, е и анэр, е и адэр тӏум яз лажьэу щытын хуей. Нэхъыбэм 100% къахокӏ, ауэ 50% къызыхуикӏыр мащӏэ дыдэхэ. 75-ри апхуэдэу куэдкъым. Но и нэхъыбапӏэм а 100%-р къахь, 13 201-р къахь. Мы гъэр къызэрихьэрэ япэрей сабийр къызыхуэхъуахэм я бжыгъэр республикэм и деж куэдкӏэ щхьэдэхащ унагъуэ 7,000. Апхуэдэу къэрал ахъшэ щӏэгъэкъуэныгъэр унагъуэ зэӏузэпэщым фӏы дыдэу щхьэпэ хуохъу. Медицинэм щыхъыбархэр. Ковид уз зэрыцӏалэр къыщӏэзыгъэщ тестхэр тынымкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым СКФО-м деж япэ увыпӏэр щиӏыгъщ. Узыфэр пасэу наӏуэ ящӏын папщӏэ ящӏ тестхэр нобэрей махуэхэм ехъулӏэуи пщӏэншэу зэфӏахыну цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ яӏэщ. Республикэм и деж ковидым хуэгъэза щытыкӏэр мы зэманым ехъулӏэу егъэлеяуэ шынагъуэкъым. Иужьрей мазитӏыр къапщтэмэ, узыфэр зыпкърытхэр жэщ-махуэм ехъулӏэу нэрыбгиплӏым фӏэкӏкъым. Ауэ узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэм и лэжьакӏуэхэм къыхагъэщ усакъын, илъэс ныкъуэ къэс ревакцинацэ щӏын зэрыхуейр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы и ужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. В Карачаево-Черкесском онкологическом диспансере состоит на учете 330 жителей региона, больных колоректальным раком. Коварство рака в том, что поначалу опухоль в толстой или прямой кишке у большинства людей не вызывает никаких симптомов. Выявление колоректального рака на начальных стадиях существенно облегчает лечение, сохраняет жизнь и здоровье. Для людей старше 40 лет в программу диспансеризации включены специальные методы исследования, которые выявляют рак на ранней стадии, а также полипы, являющиеся предраковым заболеванием. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! Республикэм и къалэхэм, къуажэхэм щӏэгъэхуэбжьауэ щокӏуэкӏ еджапӏэхэмрэ сабий ӏыгъыпӏэхэмрэ еджэгъуэ илъэсыщӏэм зэрыхуэхьэзырыр щӏэплъыкӏыныр. А ӏуэхугъуэхэр мы махуэхэм щызэфӏахащ Хьэбэз куейм и дежи. Районыр къапщтэмэ, еджапӏэ пщыкӏуплӏрэ сабий саду пщыкӏущрэ итщ. Ахэм я щытыкӏэмрэ ухуэныгъэхэм, зэгъэзэхуэжыныгъэхэм я ужькӏэ зэрыхъуамрэ иджыри зыхуэныкъуэхэмрэ зригъэлъэгъуащ Хьэбэз районым исхэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ къудамэм и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ, МЧС-м, хабзэхъумэ къулыкъухэм, администрацэм и лэжьакӏуэхэр и гъусэу. Къыщӏагъэщащ нобэрей махуэхэм къриубыдэу ахэр процент ищӏкӏэ гъэ еджэгъуэщӏэ зытехьам зэрыхуэхьэзырыр. Ныкъусаныгъэ къыхагъэлъэгъуахэри ягъэзэкӏуэжынуи иджыри зэман яӏэщ, ирипсэлъащ еджапӏэщӏэ яухуэхэм деж ӏуэхухэр зэрызэкӏэлъыкӏуэми. Абы лажьэ егъэджакӏуэ гуп, гъэсакӏуэ гупхэм я фӏыщӏэкӏэрэ нобэ жыпӏэ хъунущ дытехьэу гъэ еджэгъуэм нэгъэсауэ. Образование къудамэр къапщтэмэ, псом нэхърэ нэхъапэр сабийр здэщыӏэнур, сабийр здеджэнур, сабийр здыщӏэсынур. Сабий ӏыгъыпӏэхэмрэ ди еджапӏэхэмрэ косметический ремонт жыхуиӏэхэр нобэ зымыщӏа диӏэкъым ди Хьэбэз районым де. Хуабжьу зэнагъэсащ. Дэри мис отдел образованиер администрацэ районэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ зэрыхъум хуэдэурэ здэхъум де дахуэкӏуащ а лэжьыгъэм. Куэд къалэну къытпэщылъщ дэ. Пожарнэ сигнализацэмкӏэ вопросы безопасности жыпӏэми, ахэр зэнэгъэсауэ щытхэкъым ди еджапӏэхэмрэ ди сабий ӏыгъыпӏэхэм де. Ахэм дателэжьыхьын хуей. Мис мы Хьэбэз дэт садхэм Жьакуэ дей къыщыщӏэдзауэ Инжыджышхуэ нэгъунэ, щхьэж зэрыхузэфӏэкӏым хуэдэу унафэщӏхэм зэфӏахахэщ зэфӏахыпхъэхэр. Капитальный ремонт жыхуиӏэ программэхэр нобэ здызэфӏэхыным хэтхэщ ди Хьэбэз районым щыщу еджапӏэу щы. Жьакуэм дей къыщегъэжьауэ Жьакуэ, Зеикъуэ, Кизыл-Юрт, Нэгъуей къуажэ Кизыл-Юрт жыхуиӏэри абы хыхьэу. Укъытепсэлъыхьыпхъэщ нобэ Кизыл-Юрт къуажэм лэжьыгъэр фӏыуэ зэрекӏуэкӏым, Зеикъуэ къуажэм фӏы дыдэу зэрекӏуэкӏыр. Жьакуэм дей нобэкӏэ а лэжьыгъэр къэувыӏауэ щытщ, ари нобэ зэфӏэкӏыжын хуейуэ, зэфӏэхын хуейуэ, нобэ зэрытцӏыхумкӏэ замена подрядчика жыхуиӏэр Жьакуэ школым дей къэгъэлъэгъуауэ щытщи, деплъын зэрыхъум, ауэ адрей зэрыжысӏам хуэдэу адрей еджапӏитӏым дей, Зеикъуэмрэ Нэгъуей къуажэ Кизыл-Юрт жыхуиӏэм деймрэ, абы хуабжьу зэнэгъэсауэ цӏыху къыдэувауэ лажьэхэр хуабжьу йолэжьхэри, Ну, яжепӏэн хуейщ дэ а цӏыхухэми тхьэгъэпсэу, дауэ мы программэми ягурэ я псэрэ етауэ а лэжьыгъэр нобэ зэрызэфӏахыным пылъу дэтхэщ еджапӏэр. Сентябрым и зым сабийхэмрэ егъэджакӏуэ гупымрэ а еджапӏэм, еджапӏэхэм къыдыхьэмэ, нобэ лэжьыгъэр адэкӏэ зэрыкӏуэтэнум йолэжьхэри. Августым и пщыкӏутхум Зеикъуэ къуажэмрэ Кизыл-Юрт къуажэмрэ я еджапӏэхэр хьэзыр зэрыхуэхъуар дагъэлъэгъуну апхуэдэу догугъэ. Илъэс 203 ирикъуащ ди къэралым и деж мафӏэс къулыкъухэр къызэрызэрагъэпэщрэ. Мы махуэхэм ирихьэлӏэу абы хуабжьу зиубгъуащ икӏи МЧС-м и нэӏэм щӏэту хэгъуэгум щолажьэр мафӏэсым пэщӏэт гуп щэ бжыгъэ. Хьэбэз купсэм хыхьэу Беслъэней и деж зыщызыубгъуа мафӏэс къегъэл гарнизоным и лэжьыгъэр къызэзыгъэпэща зэрыхъуамрэ къыпэщыт къалэнхэмрэ щыгъуазэ зищӏащ ди тезых гупым. Хьэбэз купсэм и деж мафӏэс къегъэл гупхэр тӏу мэхъу. Зыр езы Хьэбэз къуажэм дэтщ, адрейм Беслъэнейр и хэщӏапӏэщ. Икӏи къегъэбыдылӏащ пэгъунэгъу жылагъуибгъум я шынагъуэншагъэр. Къуажэ гъащӏэм къыщыхъу дэтхэнэ насыпыншагъэри зыгуэщӏыр ахэращ. 1793 гъэ лъандэрэ гупым я пашэщ Пэтхэ Заур. Абы къыхегъэщ иужьрей илъэсхэм мафӏэсхэм нэхърэ гъуэгухэм къыщыхъу зэжьэхэуэныгъэхэр куэдкӏэ нэхъыбэ зэрыхъуар. Сыт хуэдэуи цӏыхур гузавэмэ докӏуэ. Иджы мафӏэсым нэхърэ нэхъыбэр ДТП щыхъукӏэ нэхъыбэр ара зэкӏуэр. Мыбдеж я къалэн щызэфӏах нэрыбгэ пщыкӏутхум, ахэм щырыщу зэгъусэхэу я къэрэгъулыр яхь, жэщ-махуэ лажьэхэмэ захъуэжурэ. Напӏэдэхьеигъуэ къэс къэхъукъащӏэ зэхуэмыдэхэм пэщӏэтыфыным хуэхьэзырын хуейщи, дэтхэнэ зыри аращ зытелэжьыхьыр. Техникэ и лъэныкъуэкӏи, зыздагъасэ пэшхэм я щытыкӏэкӏи ефӏэкӏуахэщ иужьрей зэманым, къэралым абы мыхьэнэшхуэ ириту щытщ. Машинэхэр сыт щыгъуи лэжьыгъэм хуэхьэзырщ. Ахэр къытрагъазэурэ махуэ къэси щӏаплъыкӏыж, зы машинэм тонитхурэ ныкъуэрэ псыуэ йохуэ, абы пэмыщӏу псы хъумапӏэхэм итщ тонн тӏощӏым нэс. Жьыр мафӏэм бгъэдэзымыгъэхьэ тхъурымбэу литр щиплӏым нэс къыздрашэкӏ, ар унэхэр, машинэхэр щисым и деж япэ дэӏэпыкъуэгъущ. Ахэр зэрылажьэр гуп къэс пщӏы бжыгъэрэ щӏеплъыкӏ, сыту жыпӏэмэ, япэу псори зэлъытар къыпкъуэкӏ псынщӏагъэрщ. Мафӏэс къызэрыхъуамкӏэ хъыбар къаӏэрыхьа нэужь, зы дакъикъэ закъуэм къриубыдэу загъэхьэзыру гъуэгу техьэн хуейхэщ. Сэ семь часовым сыкъокӏуалӏэ мыбдеж. Смена караулов жиӏэр ар восемькӏэ щӏедзэри, зы сыхьэт ныкъуэ сыхьэткӏэ смена караулов арахуэдэурэ мысыр йокӏуэкӏ. Къэкӏуахэм зыхуагъэхьэзыр езым я щыгъын щатӏагъэ, я аппарат къащтэ, техникэм йоплъ. Ара тӏэ техникэ щыхъукӏэ зыгуэри щыкъутей мэхъур, зыгуэри ауэдэ ар хэмыту ар псори яуплъэкӏури итӏанэ лэжьэн щаублэ. Иужьрей илъэсхэм мафӏэс къегъэл гупым къыхэхъуащ щӏалэщӏэхэр. Ахэм ящыщу Уэхъутэ Артур Астрахань щеджэри къигъэзэжауэ илъэсибл хъуауэ и къалэнхэр мыбдеж щызэфӏех, я зэӏузэпэщым и щхьэусыгъуэри псалъэ зытӏущкӏэ къетӏэщӏ. Зэкъуэт, зэрыӏыгъ, зэдоӏэпыкъуж. Еджапӏэхэми докӏуэ, ар первый сентябрьскэми абдей зы школ къэдмыгъанэу ахэр къакӏухьыр, гъэмахуэ щыщӏидзэнум дей инструктаж дахэ цӏыкӏухэр идогъэкӏуэкӏ, ар открытый урокхэр идогъэкӏуэкӏ. Псым де зэрагъэпсэхунухэр, мафӏэм зэрыримыджэгуну ар ягурыдогъаӏуэ сабийхэм ауэдэ. Машинэкӏэ макӏуэ, машинэ дохьэри, мафӏэ зэрагъэункӏыфӏыр, псы зэрытракӏэр, псори ахэр зэрыщыту. Езыхэми мы дэ ди школыр нэхъ гъунэгъуу щыт, езым урок безопасности жизни ар щекӏуэкӏкӏэ езыхэм къыдаш, автобус цӏыкӏу яӏи къыдашыр абы мыдэ экскурсие ирагъэкӏуэкӏ апхуэдэу мазэ къэскӏэ къашэх апхуэдэу сабийхэр. Мафӏэсым къыздихьам упэщӏэт нэхърэ ар къомыгъэхъуным махуэ къэс утелэжьэн хуейщ, жеӏэр Пэтхэ Заур. Атӏэ апхуэдэм зыдихькъым цӏыху гъащӏэ. Я лэжьыгъэм и деж нэхъ хьэлъэ дыдэр цӏыхур щыхэкӏуадэкӏэщ икӏи дэтхэнэ мафӏэс къегъэл гупым и лэжьакӏуэми иӏэжщ гъащӏэм къыгуэпх мыхъун къалэн нэхъыщхьэ, и лэжьыгъэри нэсу зэфӏихауэ, езыри узыншэу къекӏуэлӏэжыну. Ещэр Муминат, Бердиехэ Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Али-Бэрдыкъуэ дэт тхыдэ хъумапӏэм адыгэ лъэпкъым ехьэлӏауэ щызэрахьэ хьэпшыпхэм ину къыхохъуэ. Езы лэжьакӏуэхэм зэхуахьэсыжым къинэмыщӏауэ, цӏыхухэми куэду кърахьэлӏэ. Ди тезых гупми лъэкӏыныгъэ иӏащ иджыблагъэ Шапсыгъым кърахыу музейр увыӏэпӏэ зыхуэхъуа экспонат гъэщӏэгъуэнхэр щӏиплъыкӏыну. Ахэм я тхыдэ къежьапӏэм щӏэдэӏуну. Дэтхэнэри хуейщ лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏар, и тхыдэр, щӏэнхабзэр къэзыгъэлъагъуэ сыт хуэдэ зы кӏапэри мыкӏуэдыну. Апхуэдэщ Шапсыгъ жыжьэм иджыблагъэ къраха мы хьэпшып лӏэужьыгъуэхэри. Къэтӏыщӏыныгъэхэм къыщагъуэта мы сэ зэмылӏэужьыгъуэхэр шэч хэмылъу тхыдэ жыжьэр къэзыгъэлъэгъуэжщ. Инагъ зэхуэмыдэхэр зиӏэ топышэхэм ухрагъэшэж лӏэщӏыгъуэ куэдкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ щыӏа зауэшхуэм къытхуихьа лъапсэихым. Къуэдмэзым къекӏуалӏэхэм зыщагъэгъуэзэн хъумэ, хьэзыру зэтегъэпсыхьащ. Псоми зыхуэдэр тетщ. Къинэмыщӏауэ, иджыри щыдолъагъу Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Берхьэ Мухьэмэд и ӏэрыкӏ пыӏэхэмрэ бзылъхугъэ пхъэ вакъэхэмрэ. Мыхэри иджы дыдэ тыгъэу кърахьэлӏащ. Къуэдмэзым и беягъыр махуэ къэс хэхъуэным хуогузавэ цӏыхухэм зы мащӏэ тӏэкӏу нэхъ мыхъуми хуопабгъэ, мис мыпхуэдэ ӏэрыкӏ гуэрхэмкӏи адыгэ музейм хуэупсэну. Адыгэм къыщӏэна хьэпшыпу дяпэкӏэ зэрихьа хьэпшыпхэр дуней псом щикъухьа зэрыхъуар нобэкӏэ мы музей цӏыкӏум тхузэхуихьэсыжым и нэщэнэу щытщ. Къытхуахьэсыж ди тхыдэ блэкӏам дриплъэжыну, дегупсысыжыну, абы хьэпшып яӏыгъам езы дяпэкӏэ псэуа ди цӏыхухэм гупсысэ щӏалъхьауэ щытамрэ мыхьэнэ ирату щытамрэ дригъэгупсысыжыну, гъунэгъу дыхуищӏыжыну ахэри сэбэп къытхуохъу. Иджыри зы гуфӏэгъуэ хъыбар. Лъэпкъ щӏэинхэр къэзыӏэтыж сабий зэчиифӏэхэмрэ ахэр зыгъасэ егъэджакӏуэхэмрэ зэпеуэныгъэхэм бжьыпэр щаубыд зэпыт. Апхуэдэу мы махуэхэм Налшык щызэхэтащ илъэс епщӏанэ хъуауэ екӏуэкӏ Дыщэ бзэпс жыхуиӏэу гъуазджэмкӏэ урысейпсо фестивалыр. Абдеж япэ увыпӏэр къыщахьащ Сидакъ Сулътӏан и цӏэр зэрихьэу Хьэбэз дэт гъуазджэмкӏэ еджапӏэм икӏа ныбжьыщӏэхэм. Лъэпкъ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм здрагъауэу Ашыбокъуэхэ Азэмэтрэ Асерэ къызэрагъэпэща Вагъуэбэ ансамблыр нэхъыфӏ дыдэу къалъытащ. Пшахъуэ лъэгу волейбол жыхуиӏэ топ джэгукӏэмкӏэ Хьэбэз щыщ ныбжьыщӏэхэм иужьрей зэманым ехъулӏэныгъэхэр къагъэлъагъуэ. Иджыблагъэ Ставрополь къалэм дежи пашэныгъэр къыщахьащ. Мы спорт лӏэужьыгъуэм районым зыщиубгъуныр я фӏыщӏэщ щӏалэгъуалэми, Хьэбэз район администрацэми. Ар ди хэгъуэгум къызэрагъэӏэрыхуэм кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Пшахъуэ лъэгум тету псы ӏуфэм а топ лӏэужьыгъуэмкӏэ зэрызэпеуэр Олимп джэгухэм куэд щӏащ зэрыхэтрэ. Ипэӏуэкӏэ ар къэзыгъэсэбэпыр тенджыз, хы ӏуфэхэм щыпсэухэрат, ауэ иужькӏэ нэгъуэщӏ псэупӏэхэми яублащ лъэгу ухуакӏэ джэгуу. Ди хэгъуэгуми куэд текӏакъым а топкӏэ пшахъуэ лъэгум щызэпеуэн зэрыщӏадзэрэ. Хьэбэз и деж ухуэныгъэм и фӏагъ псори къагъэсэбэпкӏэрэ, зэтрагъэпсыхьащ мы нобэ тлъагъу джэгупӏэхэр. Псы кӏуэцӏрыкӏын папщӏэ, япэ щӏыкӏэ мывэ щыкъуей иракӏутэри, итӏанэ пшахъуэ трапӏэжащ. Кӏапсэ зэпрышахэм я лъагагъри, джэгупӏэм и къэухьри зэрыщытыпхъэу ягъэпсащ. Волейболышхуэм хуабжьу и дэӏэпыкъуэгъу тхуэхъуауэ гъэмахуэ псом тхэтщ. Сабийхэр мыбы гъэмахуэм тхэтауэ бжьыхьэм спортзалышхуэм дыщыщӏыхьэжкӏэ хуабжьу узэрыгуфӏэнщи, я лъэкӏыныгъэхэр, я джэгукӏэ, я дэпкӏеикӏэ хуабжьу хагъэхъуауэ апхуэдэу дыщӏохьэж. Сыту жыпӏэмэ, Пшахъуэм де ущыджэгуну хуабжьу нэхъ хьэлъэ, ущызекӏуэну нэхъ хьэлъэ, аращи, я узыншагъэмкӏэ хуабжьу, хуабжьу къащхьопэ. Мы спорт лӏэужьыгъуэм узыншагъэмкӏэ сэбэпу къихьыр нэрылъагъущ. Пшахъуэм къыщажыхькӏэрэ лъэгу пцӏанэр щытӏа мэхъу, дэпкӏей-дэлъеинымрэ ӏэкӏуэлъакӏуагъэмрэ гупсысэр хагъэхьэжри, спортсменхэр жыджэру мэджэгу. Ахэр апхуэдизымкӏэ дехьэхри, гъэмахуэ псор мыбдеж щагъакӏуэ. Уэзрокъуэ Иринэ нэгъабэ еджапӏэр къиухри Пятигорск щӏыхьауэ щоджэ. А топым зэрыдихьэхыр, ар фӏыуэ къызэрехъулӏэр къыхалъытэри, абдежи командэ къыхэхам хагъэхьауэ хэтщ, зыгъэпсэхугъуэ хъуами, мыбы къокӏуэ. Си шыпхъу нэхъыжьыр джэгуу слъагъури, хуабжьу сригъэхъуапсэри, абы иужькӏэ сэри джэгун щӏэздзауэ сфӏэфӏ дыдэу соджэгур. Си псэм фӏэфӏу соджэгури, къызэхьэлъэкӏкъым. Ди ужькӏэ сабий куэд ехъуэпсауэ къыдокӏуей, щапхъэ дахуэхъуауэ солъытэ. Яфӏэфӏу сабийхэр къокӏуэ, кӏуэтэн къысщохъур. Къысхэс хъыджэбз цӏыкӏухэр кӏуэуэ щыслъагъум щыгъуэ, мис си шыпхъуи мыбдеж щысщ. Ар кӏуэу щыслъагъум щыгъуэ сэри сехъуэпса, сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ. Арати, сыхыхьэри и си гум дыхьащ а мы спортыр. ӏейуэ сигу ирихьащ. Абы яужькӏэ мис махуэ къэс сыкъокӏуэ икӏи фӏыуэ къыздохъу, ахуэдэу согугъэ, ахуэдэу къысщохъу. Мис Ставрополь щэ дыкӏуати, щэми первэ къэтхьа си напарницэм и гъусэу, Гъуэзджэш Самирэ. Абы и гъусэу ар сэ фӏы дыдэу солъагъу. Ну, ар симыӏатэм, сэ мыпхуэдизу къысхуэхьынутэкъым. Ну, первэ ахуэдиз къысхуэхьынутэкъым, ар симыгъусатэмэ. Зэгуроӏуэ, ӏэкӏи сыткӏи догъэлъагъуэ, нэкӏи догъэлъагъуэ, дызыхуеуэнухэри сытри псори нэкӏи ӏэкӏи догъэлъагъуэ, псори дызэгуроӏуэ фӏыуэ. Жыӏэпхъэщ иужьрей зэманым хъыджэбз цӏыкӏухэр зыдихьэхын спорт лӏэужьыгъуэхэр нэхъ мащӏэ зэрыхъуар икӏи мы ӏэтоп лӏэужьыгъуэри хуабжьу сэбэп хъуащ щӏэблэм я спорт зыужьыныгъэмкӏэ. Уеблэмэ, хъыджэбз цӏыкӏухэм хуабжьу лъэкӏыныгъэфӏхэр къагъэлъагъуэ. Ставрополь щыӏа иужьрей спорт зэхьэзэхуэми япэ, етӏуанэ увыпӏэхэр ахэращ къэзыхьар. Ди дадэ волейболкӏи футболкӏи заниматься ищӏа, кубок зыкъом къихьа, грамотэ зыкъом къихьа, медаль зыкъоми къихьа. Си шыпхъумрэ си дэлъхумрэ дадэ ахэр жриӏэжри къыхыхьати, сэ сыщыцӏыкӏатэм сеплът си шыпхъум. Сигу ирихьри сэри сыхыхьэну сыхуеяти, илъэсиплӏ хъуауэ сыкъокӏуэ. Сигу ирохь, ди тренерри фӏы дыдэ, зыкъом дригъэса, зыкъом диша. Дади ди дей дегъэджэгу, тренировать дещӏ. Си шыпхъур Кӏэмрыгу Симранэщ. Ар си гъусэу Ставрополь накӏуэри, етӏуанэ увыпӏэ къэтхьа. Иджы ди гугъуэщ иджыри зэ дыкӏуэжу первэ увыпӏэ къэтхьыну и ди дадэмрэ ди тренерымрэ дгъэгуфӏэнуэ. А топ джэгукӏэ къызэрыкӏуэмрэ пшахъуэщӏым тету зэрыджэгумрэ зэщхьэщыкӏыныгъэ иӏэхэр ягъэӏэрыхуэ мы ныбжьыщӏэхэм. Хуабэ зэманыр икӏыу пэш кӏуэцӏым щыщӏыхьэжкӏэ, адрейм зэуэ хозэгъэж. Гъэсакӏуэм гу зэрылъитащи, я зэфӏэкӏхэр нэхъри нэхъыфӏ хъуауэ йохъулӏэхэм. Илъэс еплӏанэ хъуауэ сыкъокӏуэ сэ мы волейбол джэгуми. Аращи, сэ волейбоксми сыхэтыфынут, теннисми сыхэтыфынут. Ауэ ар къыщӏыхэсхар нэхъ сигу ирохьри аращ. Пэжу жысӏэни, пшахъуэм ухэту уджэгун ӏэджэкӏи нэхъ хьэлъэ, сыту жыпӏэмэ, мыдей ухелъафэ, нэхъ икӏи цӏыхуитӏ джэгур. Нэхъ псынщӏэу угупсысэн хуей, нэхъ къарууфӏу ущытын хуей. Дауэкӏ, любой спортым узыншагъэ къыхокӏ, ауэ зэрыпщӏ щӏыкӏэми елъта. Тэрэзу быщӏрэ, уузыншэну, тэрэзу умыщӏрэ, узыншэнукъым. Мис тӏэкӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Ставрополькӏэ щекӏуэкӏащ апхуэдэ зэпеуэныгъэ. Ди хъыджэбз цӏыкӏухэр нэхъ дэ нэхъэ нэхъыфӏу джэгуащ, сыту жыпӏэмэ, ну, ахэм япэ увыпӏэр къахьа, дэ етӏуанэ, ещанэ увыпӏэра. Хуитщ, нэхъыфӏу тренировкэ къэтщӏынущ, иджыри зэ дыкӏуэжмэ, ядгъэлъэгъужыну. Мис апхуэдэу нэрыгъ защӏэщ мы гупым хэтхэр. Спортсменым иӏэн хуей щэн-хьэл нэхъыфӏхэр яхэлъщ, зыдихьэхым хуэщыпкъэщ, узыншагъэмкӏэ зэрысэбэпыр ящӏэ, я зэфӏэкӏым зэрыхагъэхъуэным пылъщ. Дяпэкӏэ зыхэтыну зэпеуэхэм я къэухьыр нэхъ ин ящӏыным толажьэхэри, абыи ехъулӏэныгъэ инхэр къызэрыщагъэлъэгъуэныр нэрылъагъущ, сыту жыпӏэмэ, еш ящӏэкъым, езыхэри кӏуэ пэтми спортым епсыхь. Мамхэгъ Беллэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, адыгэбзэкӏэ ди программэхэм пытщэнущ дакъикъэ зыбжанэ текӏмэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ. Нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏи къешхынущ. Жьыр ипщэкӏэ къыпхихунущ метритху-метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ блырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусипщӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ щырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ хырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ тхурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ.